Nyob zoo os, hnub no ces Xab Npun mas yuav rov qab los keb ngas ib lub yog nab cos tawg no yom, ces yog Oppo A53 na. Ces lub no no ces lub qhab muaj tawg xaib ngas tsis tau na, ces yuav tau cam pes pauv lub tshiab. Li ntawd ces peb los mus lub ua ke tias kho laib los ne yuav tau xab phaj li cas ne yom. Ces yuav qhib ntsia ua ntej tshaj plaws na. Tom qab qhib tau ces muab lub nab cos qub dawj tawm pov tseg ces muab lub tshiab coj los nruab rau. Ces pab koj battery, ces rov qab ntswj cov ntsia cov fas las tej no kom qhuab xub li qub rov qab na yom. Ces dhau no lawm no ces kuv yuav sim hais tias touch screen pro na yom. Touch screen no yog tias xam phaj nab cos na yom. Tom qab ntawd no ces kuv them daim kas tej pin khab thon xub thaib na yom. Ces txhua txhua lub nab cos tuaj pov hauv kuv Xab Npun mas muaj npais ces kuv them li no rau nej txhua txhua leej txhua tus na yom. Thaum kawg no thov ua tsaug rau kuv cov FC txhua leej txhua tus uas tseem tuaj npaum li kas kuv Xab Npun mas muaj npais na, es thov ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus uas tuaj saib npaum li kas na.